Cadochi Kock cu deporte. Patrick Kluivert di 38 aña ta un di e cinco candidatonan pa e vacatura cu tin habri pa dirigi seleccion di Ghana. Asina e Asociacion di Futbol Ghanese a pone awe riba nan website. E cinco candidatonan ta Kluivert mes, Michael Pont, Marco Tardelli, Avram Grant y Juan Ignacio Jimenez. E Torneo de la Raza Internacional na Costa Rica e aña aki ta wordo dedica na un bowler Arubiano. E bowler Ramiro German tin basta aña tonga bowling y tambe regularmente ta participa den Torneo de la Raza na Costa Rica. E aña aki e Torneo de la Raza ta dedica na su persona. Bai fe aña 93 prome biaha. Nos a forma nos nos cuminsa train na 91, na 92 mi a bai prome bes, pero mi pia kibra net 3 siman prome, mi a kibra mi pia den softball, mi a bai como fanatico. Como 93 mi a participa pa prome biaha den Torneo La Raza. Y awor aki bo ta saliendo pa Costa Rica pa otro Torneo de la Raza. Un invitacion special pa haci e biahe? E ta otro sorpresa pa mi, hopi agradabel, pasobra cu mas grupo di Aruba nos a bay pa e di 35 Torneo de la Raza, cual ta ta dedica na 12 hungadornan masha grandi mes. Y despues ora di anochi final nan a anuncia cu e torneo numero 36 lo wordo dedica na un solo persona. Un persona masha amistoso, masha cariñoso, eso, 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 señor Ramiro Germán di Aruba, cual ta un sumamente grato noticia pa mi, bastante emocional pa e momento ey, e ta ta algo cu nunca mi por a kere por a biba kere den dje, pero asina ta. Awor ke ta dedica na bo pa prepara extra pa un e torneo? Wel no, mi a keda normal manera ke ta, pero manera bo ta mira tin liga y den e liganan nos ta haci nos preparacionnan. Loke mi a haci ta invita un par di hende pa compaña mi y danki cu mi a haya basta compañante. Tanto den mens y ladies, young, edad mita y tambe e seniornan cu ami ta pertenece aden. Con ta bayendo den e liga me? E liga ta bayendo basta bon, pa diverti, pasobra tin yen mucha youngnan aki, nan ta raspa bo mata. Pero pa Torneo de la Raza bo sinti bo kla si? De si, nos ta kla p'e, pasobra tog ta den senior mi ta bay hunga, doesn't matter. Mi team di senior ta kla y practicamente e mesun team cu mi ta hungando cune aki casi nos tur ta senior y esey ta e team cu ta bay den La Raza. E hoben bowlernan ku ta hungando Men's League ta poniendo hopi presion riba e bowlernan ku mas eksperensia. E ta algo ku un desishon hopi bon ku nan a hasi kadochi paso e ta kita preshon for nan. E ta manera hopi bia bo ta wak nan ta hunga, nan ta rabia ora nan hera un pin, pero esei ta normal, ta nan karakter. Ta difisil pa bo kontrola e parti ei ku ta e parti mental, ku ta e problema ku nos ta tin semper ku e mucha yòngnan. Pero mi ta kere ora nan sinti nan e preshon di e grandinan, nan ke mustra ku nan ta e futuro di mañan. Ke nan tin di kontrola e parti mental pa e resultado total ta perfekto. I e preshon riba bosnan mes, ku tin tantu aña eksperensia? Si, e preshon wak. Nos tin di akseptá na sierto momento ku bo ta un deportista grandi ta e bo tempu, ku nos dianan ta yegando. Komprende? Ami ta bisa ku mi edat mi di 45 aña dunga bowling. Mi ke mi tin tira bowling tur hopi di muchanan ke a nase, pero mi ta bisa ta yega un kaminda ku mi tin di bisa te aki mi a yega, mi ta habri porta, laga bai, laga nan bai. Pero mientras tanto ku mi por tira i yuda nan, mi ta hasi esei. I mi ta hasié mas tantu pa stimulá nan pa mañan nos bisa bo sa nos tin un futuro grandi nos dilanti i nan ta resultando. Bo bai, bo wak ora nan bai afó, e resultadonan ta hopi bon. I mi ta kere esaki ta un parti mental ku ta bai yuda e muchanan hopi den nan futuro desaroyo den bowling. Bon, sigur manda un pabien pa Ramiro German, ya cu e torneo ta worde dedica na su persona. Sigur sigur ta algo grandi pa un Rubiano ta haya e honor aki te na Costa Rica. Djis, presidente di AVB ta conversa cu nos. Ronnie?